Pitua naseljav anga itjen tua 2003年 tua zua taicu a Layar Sas aya mavasi'a, tucu masa saigu anga itjen a i puvarung na pumadjulu anga itjen a cuacuay tua seljava tua namaitucu a Layar. Tucu imaza tua icu i Hitu i pinugasukan aya, imaza i Pailu sa qinaljan aya, tucu izua icu a sinan a udanen niamadju tu i palisi tua icu a i qeceng aya. Sa namaitucu tua icu a pupalisian a aicu a i paljaev tucu ulja maqeceng la icu a mara tja saqetjuan imaza i qinaljan. Aicu a pulingav a masi maza i Pailus pamaza pumadjulu tua icu a uri si paselem a pupalisian aya. Sa la icu a sipagaugav mara tjaulivecan uta uri pamaza tua icu a i paselem aya ulja maqeceng la icu a Layar imaza i qinaljan. Azua liaw sa saqetjuan a imaza i qinaljan. Cuacuay anga amen a ya tjena paipaipai uta sa. Avan azua uri tja si paipai i qeceng uri namaitazua sengsenga tucu uta. Ai tua icu a i paselem ta tjaisangas izua tua icu a 2003年 tua zua izua icu a Layar Sas aya tiamadju. Sa tucu ini amin a tja mazazangiljan tja pulingav, la icu a tja paraalay, mavan uta i capilj tua icu a sengsengan. Tiamadju a tja sasaquljan, tiamadju a ilangdan a Cemas a tiamadju. Avan azua si a tiamadju na avai a qemeceng. Avai a semacez, maitazua i. Sa la icu a tja qadaw imaza i tua pinugasukan nu aya, mamav uta qadaw tiamadju a i paselem a pupalisian. Sa la icu a sini a palisi la icu a ini paseleman nu aya, pimazain tua icu a sisaqumaqan tua gukusiu, mamaza i sisaqumaqan tua qinaljan, ulja tjen a maljaev a masantalj aya tiamadju. 它是一個非常具有安定人心，跟這個很重要的一個社會的一個功能，所以我們覺得我們還有必要把這樣的一個遮蔽儀式呢，在今天能夠舉行。 過去是以頭目的部落為中心去做這個事情，然後部落的巴嘎來要出來動，部落的靈媒也要出來動，但是這些功能不見了。 Aicu a palisian a i paselem nu aya lemuang a tjen a pacun i mamaza i qinaljan. Lau la icu a se pinugasukan, pamaza tucu tua icu a i paselem aya, ulja mapasusu a parusicuacuayan sa, maaya mapatudul nu tjaivililj a situlu tua tja kakerian. Ti Djupalanga padjadjalun.